Hanson Mizu. Gwinado kita lang Mizu. Inta disuti na ogan. Donyo Zanzina. Inistot ba ihangin Mizu? Kisagan Mizu. Nyingi aso ni Ginut. Tani agasas. Di sengi papu. Unhungo kikulon mami. Natsalan haga mami. Sagrado na lalay mami, nui pinangon iagtin Mizu. Utay pinatay, hamzo ni manay nata, Hosaina, Hosaina. Imanteni sagrado na pinekatolag, in pelo tapti, kita no Mizu. Ita no tayo fin. Sagrado lugar, kaya iagtin Mizu, iminalag na haani dagi hinemhom na puwegi. Tayo nanok solo todong gitalan haga mami. Inaasi na pininiti in kakagaw hamso. In tatangsi gininiti natay mami i antin Mizu. Na in pandeskonsa sen pandeskonsa hamzo ni manainan mami. Upan atuk san pandonyo imanggagatuk lamin san lalalui ni antin Mizu.